Ку эрне паллӑ пулӑмпа асра юлать. Раҫҫейре пӗрремӗш. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексӗ уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров тата ытти хӑна хутшӑнчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине чавакансем халӑх умне шурӑ тумпа тухрӗҫ. Ҫапла майпа леш тӗнчери тыл паттӑрӗсен чунӗсем пирӗнпе пулнине кӑтартрӗҫ. Хальхи ӑру пархатарлӑ ӗҫӗшӗн, сӑвап тунӑшӑн тав турӗҫ. Хӳтӗлев чиккисене 1941 ҫулта фашист ҫарӗсем Мускав хули патне ҫывхарсан тума тытӑннӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай тата Улатӑр районӗсем урлӑ иртсе кайнӑ. Хусан хӳтӗлев сооруженийӗ Мари Республикинчен пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар районӗсем урлӑ Тутарстан чиккине ҫитнӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине чавакансем 380 ҫухрӑм окоп чавнӑ. Кашни вунӑ ҫухрӑм пуҫне пӗр стела вырнаҫтарнӑ. Пурӗ вӗсем 38. Ҫак ҫӗр чӑмӑрӗ вара шӑпах Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине палӑртать те. Ҫӗнтерӗве туптанӑ кашни салтакӑн ячӗ мухтавлӑ. Сумлӑ хӑнасем, ял ҫыннисем, тыл ӗҫченӗсем юлташӗсене, тӑванӗсене, пиччӗшӗсемпе куккӑшӗсене сума суса чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Канмалли кунсемсӗр, выҫӑлла, тутӑлла. Шартлама сивӗре те ачасемпе хӗрарӑмсем окоп чавнӑ. Вунтӑватӑ ҫулти Раиса та нимрен хӑрамасӑр паттӑрсен ретне тӑнӑ. Хӑвӑртрах чарӑнтӑр тесе питӗ тӑрӑшнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑрҫӑра ҫапӑҫакансене алшишнӑскер темтепӗр ярса парса хатӗрлесе пурӑнтӑмӑр. Питӗ лайӑх япала ӗмӗрлӗхе пирӗн ачасене, ачасен ачасене аса илме. Ҫапла, никам та, нимӗн те манӑҫман. Ҫакна кунти тепӗр историллӗ вырӑн та ҫирӗплетет. Кунта астӑвӑмпа паттӑрлӑх вырӑнӗ Чӑваш Енри кашни районпа хуларан 21 стела вырнаҫтарнӑ. Эпӗ халӗ шӑпах хамӑн тӑван район стелли патӗнче тӑратӑп. Патӑрьел районӗнчен Ҫӗнтерӗве ҫывхартма ҫӗр-ҫӗр ытла тыл ӗҫченӗ хутшӑннӑ. Астӑвӑм палӑкне уҫма ҫӗршыв Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ элчи Игорь Комаров, Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов та хутшӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсен ятне ялан асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлемелли пур-ха. Ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑрӑшнӑ ҫынсен ӗҫне кӑтартма, вӗсем хӑйсене шеллемесӗр мӗнле ӗҫленине кӑтартас тесе пирӗн шутпа ҫынсен шутне илсессӗн пирӗн кӑтартма май пултарчӗ. Малалла пирӗн ӗҫсем уҫӑлса пыраҫҫӗ, пирӗн кунта музей пулмалла. Малашне уяв календарьне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тыл ӗҫченӗсен кунне кӗртмеллине те палӑртнӑ. Ку ӗнтӗ тылра тӑрӑшнисен паттӑрлӑхне асра тытма пулӑшӗ. Комплекса уҫнишӗн Куславкка районӗнче пурӑнакансемшӗн те чӑнах та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир чӑннипех те савӑнатпӑр. Ҫитӗнекен ӑру ҫавӑн пекле пирӗн ялта пурӑнакан ватӑсем ырми-канми мӗн пӗчӗкрен ӗҫлесе ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн ырми-канми ӗҫленине вӗсем пӗлсе тӑччӑр. Манӑн кукаҫи те вӑрҫӑра вилнӗ 43-мӗш ҫулта Смоленск комплексӗнче Суседово салинче вӑл вӑрҫ малти рядовой пулнӑ вӑл тылра. Пирӗн кукамай ӗнтӗ тоже ырми-канми мӗн пӗчӗкрен ӗҫлесе вӑрҫа ҫӗнтерессишӗн. Хӑйсен вӑйне хӗрхенмесӗр, сывлӑхне упраса тӑмасӑр ҫӗнтерӳшӗн тар тӑкса ӗҫленӗшӗн ну мухтанатӑп. Вӗсене манманни мана питӗ савӑнтарать. Оборона чикки тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ ҫынсене халалласа сӑвӑ ҫырнӑччӗ. А халӗ эпӗ кӑҫал Пӗр 60 сӑвӑ вырӑсла тата чӑвашла ҫакӑнта окоп ҫавакансем ҫинчен тата землянка тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ хастарсене асӑнса сӑвӑсем ҫырнӑ. Астӑвӑм комплексӗ Куславкка тӑрӑхне аякранах илем кӳрет. Кунта малашне туристсем ҫеҫ мар, вырӑнта пурӑнакансем те час-часах килсе ҫӳрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Куславкка районӗнчен Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин, Николай Скворцов.